Ɛ liak wä kä gua̱ndan kɛ tin diaal tin canɛ liŋ rɛy juɔkä kɛɛliw. Canɛ cop kä Friday kɛ cäŋ rial kɔn ro̱dan kä kɛ jɛ kɔ bi kɔn cäŋ lɔŋä bi kɔn welcome. Kä banɛ ruacni ti diaal ti canɛ liŋ ti rɛy juɔkä banɛ kɛ lɛ wä diany further. Kiɛ repdiɛn kɛ rɔ mi ci kɔn rɛy luaak Kuɔth. Kɛ mɛth ni kɔn tin banɛ wä kuën kɛɛl kɛ kɛ. Mi ti kɛ gua̱a̱th mi ti cuc thi̱n cäŋ pali ji̱n yɛ liŋ li̱th ni kɛɛl la lesson la kuɛn kɛ gua̱a̱th run waŋ. Mi ti kɛɛl ba wi̱c mi ti Nuɛri thi̱n kä tekɛ kɛ cuc kɛ Homa ti cuc thi̱n kiɛ mi ti liŋ kä Africa kä Gambɛlɛ ti kɔn kɛ cuc ti ŋuan thi̱n. Mi ti kä Minnesota bä ti nɛy kɛ guäth pali ti nɛy kɛ nɛy lesson la diany kɛ gua̱a̱th cäŋ da̱a̱r. So nhɔk nɛy dee yɛn jal kɛɛl kɛ nɛy. Kɛ dee kɔn min ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn rɛy juɔkä min canɛ kuɛn dee a cop lɔcdan i̱di. Mi ti kɛ thiec ɛ jɛn gua̱a̱ la kɛ kulɛ wi̱i̱ a luɔc kɛ thi̱n kɛ gua̱a̱ tɛmɛ kä bä dämandan i̱ David bɛ welcome kɛ bɛ kɔn ben ka̱m guur ruacni kiɛ summary kɛ bɛ kɛ ku bɛ rɔl gua̱a̱ kɛl kä lesson in ci kɔn liŋ. Kä tukdɛ ni ɣöö ko̱r in di̱i̱t in ci tuɔɔk kiɛ gɛ̈m in di̱i̱t ɛ tɛ̈r kɛ mɛni ka mi gɔaa kä kɛnɛ mi jiääk. Ɛn ɣöö ɛn Kuoth mi gɔaa ɛŋu jiääk wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛnɔnɔni. Kä Kuoth bä mi ŋäcɛ jɛ ŋäcɛ ti diaal. Ɛŋu lɛlɛ gua̱n jiääkni lɛlɛ cak kɛ jɛ mɔ kä ŋäcɛ jɛ bi gua̱n jiääkni bɛ wä dueer. Kiɛ ɣöö ŋu kɛnɛ jɛ cu wucɔ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca Adam kɛnɛ Eve cɛ dee lɛ wä ɣɔam bi kɔn duer lɛ ben jɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ thiecni ti ŋuan ti nyuun wäth kɔn, kä ci Bible kɔn moc kɛ way mi dee kɔn understand bä kɛ jɛ. So bä dämandan ni David kä Gambɛlɛ, bä ji̱ welcome kɛ gua̱a̱th ɛmɛ yɛn ɛ yiëë Kuɔth ko dɔ̱ŋ di tekɛ riet mi ci Kuoth ɛ ka̱mi kɛ yiëëdɛ mi dee nɛy bɛ luäk rɛy thiecni kɔ te nɛy thi̱n tɔ̱ nɛni ber kɛɛl kɛnɛ yiëë Kuɔth ci lɔcda tɛth. Thank you. A lɛk ti Kuoth Sister Nyɔɔn. Kɛ jɛn wath yi Kuoth nyɔk ɛ kɛm kɔn ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ Kuoth yi Kuoth kɔn nyɔk ɛ cäŋ in bakɛl in. Ɛ nyɔk rɛy juɔkä kɛɛliw. Do cäŋ ɛmɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ko jɛn cäŋ in guut kɔn kuën duel gɔrä cäŋ lɔŋä kɛ jɛ kiɛ boŋ yɛ duel gɔrä cäŋ lɔŋä rɛy juɔkä kɛɛliw run. Bi kɔn cu rɛy cäŋ lɔŋä. Kui̱c ɛmɔ ŋot ɛ cuëlä mɛn ni kɔn di mɛn ni kä diaal tin la bäkɛ line ko bikɛ nɛmɛ bi liŋ. Ɛn walɛ jɛn cäŋ in bakɛl in. Kä boŋ ŋi̱i̱cä dan rɛy juɔkä kɛɛliw. Bok in ŋi̱i̱c in ca gɔrɛ ko̱r in te wi̱i̱ ko̱ri kiɛ di jɔk ko̱ri di. Ɛ kɛn kɔn wä gakdɛ. Ɛ nhɔakä jɛ dee kɔn wä kɔn nhiam kɔ kɛ riet palä mi cɛk. Palä ni ci lɔc tɛth kuɛn nhial kɛn piny kɛ pi gɔɔydu kɛn nhök mi di̱i̱t in ci nyuɔn nɛy ni da̱ŋ bakɛl. Kuɛn dak kɛ riet ɛl rodiɛn ci nɛy nööŋ cäŋ in bakɛl in kuɛn mi gua̱n cuŋni. Ŋäc nɛy ŋot lɛpi cɛr kɔ gua̱diɛn kop nɛy ŋot cɔp ruac kɛ nhök mi ci nyuɔn jɔc jia. Moc nɛy cɔp ruac gua̱diɛn kɛ tuk ko̱o̱r kɛnɛ ta̱a̱ bi guut kɛ jɛ. Kui̱c ɛmɔ thiec nɛy gua̱di̱n kɛ bi nɛy nyuɔɔr gua̱n ni kɔtin bi nɛy ruac nɛmɛ kuɛn tin kɛ bi nɛy bo̱o̱th gua̱di̱n kɛ luaŋ yiëk rin gua ciöt Yecu kuɛɛr di. Amen. Amen. Ɛn jɛn ci lɔcdan tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛ Kuoth kɛ cɛ kɔn nööŋ cäŋ bakɛl in min di̱i̱t in lɔ̱ŋ in go̱r kɔn liɛŋdɛ. Min ca gɔ̱r in ɣöö ko̱r ni jɔk ko̱r diaal. Mi ca wä ko̱r ni jɔk ko̱r diaal. Ni kɛ tuk in ci kɔn tuk kuën. Ca lat kɔn ni ci Michael rɔɔdɛ jiɛc. Kä cɛ nyieny kɛ nyaŋ. Michael kɛnɛ jaak. Ca kuën kɔn kɛ kɛ ni̱n da̱ŋ dhieec diaal. Tin ci rɔɔdiɛ lat tukɛ ci rɔ tuɔk jɛ mɛ ta̱a̱n ca ko̱r ca tɛr kɛ jɛ ro̱l nhial. Cɛ ŋua̱a̱ŋ ca gua̱n jiäkni juɔc ro̱l nhial cɛ ben rɛy yuaandɔ di. Mɛni ta̱a̱ ëë ci ben tɛcɛ rɛy wa mɛni gua̱a̱th ëë ci cop kä ɣöö bi gua̱ndɔɔŋdan kä mandɔɔŋdan bi rɔ̱diɛn mat rɛy gɛmɛn ɛmɔ. Ɛ mɛni ben Kuɔth ɛ nyɔk la gat ran kä ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kɛn kɔn bɛ bi nyɔk mi riɛk. Ci kɔn com ni kä ɣöö ci kuäär lo̱c jɔk mëë cɛ ko̱r thuk cɛ lo̱c ni ro̱l nhial tɛ̈ tëë gua̱a̱r gɔɔr la bo̱o̱th palä kɛ kui̱dan. Ci dee kɔn cɛ kɔn wä lep thi̱n. Te kɔn kɛ riɛt gɔw di ca lat kɔn kä bok ni bok in cɔal i̱ gɛm in di. Ya bok mɔ, sorry, kɛ kɛn ni bɛ raar la mi dee kɔn kuɛn dee kɔn rɔm tet kɔn dɔŋ dee thiak alɔŋ kɛ raan kɛ jɛn bok in bok kɔn kuɛn bɔ bok mɛ. La reference cɛ rɛ mi ca gɔ̱a̱r kɔn ɛ nyiman Ellen G. White. Kɛ jɛn kuɛth rɛ mɛ bi kɔn jɛn bi kɔn kuɛn ɛlɔ̱ŋ bok cɔal i̱ gɛm di̱i̱t. Tëëkɛ riet ca lat kɔn thi̱n gua̱a̱. Kuecɛ Sister Nyawan, ta̱a̱ kɛ background jɔ. Ti background tɔt, but thilɛ riɛk gɔaa i̱ lek nɛ i̱ gɔaa, you clear. Ɛn i̱ cɛ liŋ ci ji̱n ɛ kä mute. Ya liŋ ji̱ ya. Ɛ jɛn, ɛn jɛn. Mɛn ban rɔ dan rep kɛ jɛ. Dɔ cɛ ta̱a̱ ci kɔn liŋ kɛ jɛ mɛ. Dɔ bi kɔn rep kä jɛn bok cɔal i̱ Great Controversy mɛ. Kɛn kɔn wä thiec ni ti ba ca thiec jɔk guam mi. Go̱rɛ jɛ bikɛ lip bä. Mɛn ca lat guam i̱ ɣöö Kuoth ti Cɛytan cɛ wuc ro̱l nhial. La Lucifer ci ben jɔɔc ala gua̱n jiɛŋni. Rɛy lat ɛn Kuoth bä cɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ bä cɛ la raar. Ɛn ɣöö bɛ ta̱a̱ ɛn daan ɛn dee dhɔl kɔm kuɛɛr dee ro̱l nhial. Ta̱a̱ ɛn dee yɛr jɛ. Kɛ dɔ̱ cɛ dhil lat ɣöö ba dhil ro̱c. Ɣöö ci gua̱n jiäkni wä nhiam kɛ yɛr ciëŋkä min dee te päl piny ro̱l nhial. Cɛ go̱r ba kɔm kuäär jɛ ro̱l nhial. Cɛ gua̱n jiäkni cɛ woc in gua̱a̱m duundɛ ɣöö mëë ci raan duer, mëë ci raan kac raar kɛ ɣöö ca mɛt ɛ gua̱n ɣɔmä la gua̱n jiäkni. Kɛ ɣöö cɛ mɛt ni gua̱n ɣɔmä nhɔk. Wa ci Kuoth cɛ nhök dee nyoth kɛ thop rɛ kɛ gatdɛ min kɛɛl kärɔa kɛ ɣöö ben li̱w kɛ kui̱ ji̱ dueer. Kɛ muc dui̱rɛ mëë ca ŋun, ala thop dui̱rɛ, thop muc dui̱rɛ mëë ca ŋun ɛ Kuoth. Cɛ nhök Kuɔth in di̱i̱t ɛ do̱ cɛ nyuuth. Jian ŋa̱a̱p Kritho mɛn nyuuth ɣɔw kɛɛliw. Ɛ ɣöö duer ɛ ci Lucifer ɛ mɛk ɛ jɛn. Cɛ nyuuth ca Kuoth ca dee lɛli, ca dee bɛl kɛ. Nɛmɛ ɛ car ɛ nhiam, ca lat kä bok ni gɛm in di̱i̱t ko la page 365. Mɛn ca gɔr kɛ thok Nuɛɛri. For time being, dɔ̱ŋ bi jek, bi wä kuɛn. Car rɛw dɛ mɛn ya gɔr kä page 367, kä jɛn gɛm in di̱i̱t. Ca gɔr jian ŋa̱a̱p Kritho. Cɛ lɛn naath ɣöö ŋut Kuɔth cakɛ dee mɛt gɛl kärɔa. Ala puɔt ëë ca puɔt Yecu jiaak. Cɛ nyuth kɔn ɣöö ca ŋut Kuɔth dee gɛl kärɔa dee. Lɛt ɛ jɔw kɛɛliw ɛn ɣöö pek la̱t wi̱cdɛ. Ɛ lia̱a̱ mi cɛn kɛ lia̱a̱ ɛ Yecu Kritho ji̱. Li̱w Yecu kɛ gua̱a̱rdan kɛ kɔn ji̱ dueeri lia̱a̱ bek kɛ kui̱du. Kui̱ mɔ kɛ ci kɔn bi li̱w ci Kuäär Yecu rɔ ti. Bɛ Yecu jɔ̱ jaat cɛ yual ɛn ɣöö ci ku thuk. Yual i̱ yual kɛ Yecu jɔ̱ jaat i̱ wa mɛni Cɛytan cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci luɔt in bi li̱w mɛ lut nɔmɔ jɛ ɣöö ci duɔ̱ɔ̱r thuk ɣöö ci lia̱a̱dɛ bä do̱ ci cuk. Ca ko̱r kam mɛ gɔɔyä kɛnɛ jiɛɛk. Min te thi̱n kɛ pek muc bɛɛr ca muc pek kɛn gua̱a̱th. Kä ca duer muc pek. Kɛ jɛn gua̱a̱th muc garan ben piny jɔc jiaath kä cu rɛy kɔk liɛth. Kɛ ɣöö lia̱a̱dɛ. Bɛ ram min tekɛ buɔ̱m liɛth dɔ̱dɔ̱ bɛ däk min ca gɔr kiɛ wi̱i̱ ciök rɛw bɛth wäl. Ti ni kɛn tin ca nyɛl kɛ gua̱a̱th nhiam tin dee kɔn cɛr kɔn dee kɔn kɛ wä rɛw. Te kɔn kɛ thiec la deŋ kɛ cäŋ in bäkɛ liɛth. Kɔn kɛ lo̱k kɛ cäŋ tɔ. Ti nyɛ tɔ bä go̱o̱ri jɛ bä guäth tɔ dɔr bä kɛ nyɛl thin. Kɛ dɔ̱ŋ dee kɛn kɔn luɔk kɛ wä dan kɛ wä nhiam rɛy kuɛn. Ti ni kɛ thiec da̱ŋ dhieec kɛ ro̱diɛn. Ɛn gua̱a̱th ti yɛ kɛ thi̱n ɛ ti yɛ kɛ tin ci kɔn kɛ liŋ ni wän kɛ tin ca ŋi̱i̱c kä kɔn. Ti yɛ nhiam ca thiec ca mi ŋäc Kuoth ɛn ɣöö bi Lucifer bɛ wä ka̱c raar. Ɛŋu ɛn mëë kä mi jɛ luaŋ mik ni kɛ tukdɛ? Kiɛ mëë ci Lucifer ka̱c raar, mëë cɛ wä ka̱c raar, ɛŋu kɛn Kuoth ɛ näk, kɛn Kuoth cu näk ni jɛ mäni ɛn gua̱a̱th? Ɛ luɔny mi ŋu dee te ɣɔw ni tin kɛn pɛɛnɔ mi ci Kuoth cu cuɔth ni Lucifer jɔɔr ni? Kä ɛŋu? Ɛŋu la ca̱r kä min nhɔk ɣɔw kɛɛliw kä cap kɛnɛ? Nɛmɛ kɛɛliw. Go̱r kɔn dee kɔn tɔ dee kɔn diɛny ti mɛ nhiam. Kä tha̱a̱ŋ thiec kɛ ko ɛn thiec kɛɛl bat ca thiec kɛ duk ti gööl. Kuoth kɛnɛ mi duee kɛnɛ mi jiɛk kɛnɛ kɔn ca. Nɛmɛ ci kɔn liŋ ni kä tukdɛ. A lat kɔn ɣöö Lucifer thilɛ diw kä Ezekiel. Kä ta̱a̱n ca cakɛ jɛ kɛɛliw mini mëë ca duer ca jek rɛy. Thilɛ mi jiääk mi ci Kuoth cak. But Kuoth ŋäcɛ ti diaal kɛ ɣöö jɛn ɛ omniscient. Kuoth mi ŋäc tuk duɔ̱ɔ̱rkä, ŋäcɛ guut duɔ̱ɔ̱rkä kɛ tuk. Cɛ Lucifer cɛ kam lua̱ŋ mi kä ŋäcɛ jɛ bɔɔr ben i̱ duer. Ŋäcɛ jɛ ɣöö ben i̱ duer. Ban ŋotdɛ cɛ kam lua̱ŋ mi ɣöö bɛ luaar kɛ ɣöö Kuoth cɛ na ruac kɛ buɔ̱m jɛn duundɛ nhök. Ŋäcɛ jɛn ɣöö lua̱ŋ mi kɛn mɔ. Ɛ jɛn Kuoth jakä bi lɔcdɛ tɛth rɛy ɣöö ɛn ca cak thi̱n. Kɛ ɣöö mi ka̱pkuni jɛ buɔ̱m ɛ tɛth lɔaac cɛ dee jek. Tin cɛ cak in diaal in Kuoth kɛ Kuoth nhɔkä cɛ kam lua̱ŋ mi kiɛ Lucifer kärɔa. Cɛ kam lua̱ŋ mi kɛ ɣöö bi raan pal ɛ nhɔk cɛ. Ci raan bi pal kɛ buɔ̱m kiɛ kɛ dual kɛ ɣöö ba näk. Kui̱c ɛmɔ ɛ jɛn ɛ käm Lucifer käm jɛ lua̱ŋ mi kɛ jɛ. Ɛ kui̱ nhɔkä dee Kuoth lua̱ŋ mi kɛ mɛ. Cɛ kam nɛy diaal. Mɛn ji̱ gua̱l Adam mëë cɛ kɛ cak bä cɛ kam ni kɛ mi ce̱tkɛ nɔ. Lucifer mëë cɛ näk ɛ jɛ mëë cɛ duer. Kɛ mëë cɛ ŋa̱c Lucifer ku duer dee ɛ cu näk ɛn wam kɛ ji̱ duer bil dɛk ɛn ɛ duer. Ɛ kui̱ luɔ̱k. Kɛ ɣöö bi kɛn ɣɔw ni diaal kɛ Kuoth ci ro̱l nhial kärɔa. Kɛ kɛ ti cɛ cak ɔ cikɛ jak nhial kärɔa cɛ cak, cɛ kɛ cak ɛ ŋuan. Mɛni kɛn jak nhial ti milioni, ti bilioni, ti trillion. Ti ca luäŋ ɛ kuën. Mi cɛ Lucifer cu kɛp cɛ cu näk kɛ pɛth. Do̱do̱ dee nɛy ti ŋuan dee kɛ tekɛ thiec. Kɔn a cak päl kɔn kɛ rɔ dan mɛ jak nhial bä dee kɛ thiec cɛ ŋun nak kɛ Lucifer. Ci kɛn luɔtdɛ ci kɛn a dee cu ŋäc. So Kuoth tëëkɛ jɛn car ɛmɔ ɛn ɣöö bi nɛy diaal bikɛ gɔɔy Kuɔth bi kɛn ɛ ŋäc ɛlɔ. Ɛ gua̱n jiäkni cɛ päl ɣöö banɛ nɛy ni kɔ̱kiɛn ɣöö ŋu cɛ lat cɛ mëë ci Yecu muɔ̱ɔ̱n kä jiath. Ci nɛy diaal cu ŋa̱c mɛni jaak cɛ cop lɔcdiɛn ɣöö gua̱n jiäkni ŋu la gua̱n tɛ̈r Kuɔth. Ciɛ gua̱n dhɔkä. Ɛn ni nɛy tin ci mɛk kärɔ̱ ɛn ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r mɛn ci gua̱n jiäkni la cäŋ jiäkɛ. Ci mɔ bä te nɛy ti bi mɛk ɛ bä mɛni kɛn kɔn nɛy tin ca cak bä ci bi ŋot kɔr gua̱n jiäkni. Ɛ ŋäc kɛn ɛ bä i̱ jiäkɛ cikɛ gɔɔy Kuɔth bä ci kɛn ɛ ni. Ɣɔw ni kɛn pɛn ci gua̱n jiäkni wäkɛ. Kɛn duer kɛn ni ben. Duŋni ɣöö kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛ ruac in ca lat bä do̱ ci kɛn ɛ lo̱k. Ci kɛn ɛ ɣer ɛmɛni mi gua̱n jiäkni. Ci ji̱ gɔl Adam ben jiäk. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi kɔn i̱ go̱o̱r kɔn min ci ruac Kuɔth ɛ lat kɔn. Cap kɛnɛ kɛɛliw. Kɛ do̱ ci Kuoth ɛ rialikä kɛ duɔ̱ɔ̱p nhöökä. Cɛ lɛp kɛ buɔ̱m. Kä warɛga kui̱ thɛr in rɛw in nhiam ciök wɛɛr rɛw ciök 1 bäth 2. Bɛ ɣɔn mi nyal jɛ kɔn cäŋ ni mɛn kɛ thi̱n ti go̱r ni ri wuni kɔn jɛ ci dieny mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So ciök 1 bäth in wɛɛr rɛw diɛn. Cɛ ruac mi ca lat kɔn thi̱n wanɛ mɛ. Ca kɔn jiök ɛn ɣöö nɛnɛ. Ca kɔn jiök ɣöö ca jɛ nyuɔ̱th, ca wä ca jɛ nyuɔ̱th göök tɔ̱tɔ̱ ɛn ɣöö la̱tkɛ kɛ kui̱dun. A ci mɔ la̱tkɛ kɛ kui̱dun, a ci mɔ a kui̱diɛn. Ca kɛ nyuɔ̱th ŋɔaani tin ca la̱r yɛ tɛmɛ. Ɛ kɛn nɛy tin la̱t kɛ yɛ thuk ti gɔw kɛ kui̱ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ min ca jak ni nhial kɛ jɛn ŋɔaani tin go̱o̱r jak nhial ɣöö kɛn kɛ ni. Cap kɛn ɛmɛ gɛy nath ci Kuoth ɛ la̱tdɛ go̱o̱rkɛ luɔtdɛ lo̱ŋ ni diaal. Kɛ ɣöö kɛn jak nhial tëë ci duɔth nhial ci kɛn ɛ lo̱k. Ɛn ɣöö dee kɛn guɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ci Lucifer ɛ la̱tdɛ. But cikɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k ci nɛy ni wä kɔn Lucifer cikɛ mɛkdiɛn la̱t. Ci nɛy ni duɔth nhiam Kuɔth cikɛ mɛkdiɛn ci kɛn. Ɣɔw ni kɛn pɛn ci kɛn lo̱k ci kɛn mɛkdiɛn ci kɛn la̱t ɣöö bi guɔ̱ɔ̱r Kuoth. Mëë ci ji̱ gɔl Adam ben dueer ci Kuoth cap kɛn cu la̱t piny. Cap kɛn nɔmɔ. Gɛyɛ ta gɛyɛ na nhök kɛ di̱i̱t ɛn ci Kuoth ɛ la̱t kä ɣɔw mi ci dueer. Kä kɔn in te rɛy ɣɔaa tin ci kulɛ dueer in tɛm tin ca kulɛ dueer. Ŋu dee cop lɔcdan? Nhök Kuɔth dee cop lɔcdan i̱di? Nɛmɛ ɛ jɛn ta̱a̱ in dee mi tɔt lar thi̱n kɛ kui̱ kɛ nɛmɛ. Cop lɔaac in dee tekɛ kɔn kɛ ta̱a̱ nhöökä Kuɔth. Dee a dee bɛl ni kɛn nɛy tin te muɔ̱th in te kɛn pɛn. Kɛ min ca lɛt kä kɔn ka̱n lɛt kä kɛ. Kɛ kɛn kɛn kɛ kɔn pɛn. Jɛn gua̱n jiäkni ɣer. Kui̱ mɔ ci kɛn cap kɛn nɛmɛ kɛɛliw ci kɛn luɔtdɛ ci kɛn ŋɛ. Ɛ leny kɔn. Ci kɛn luɔt ɛ ŋäc ɛ leny kɔn gɛɛ kɛ ga̱a̱c kɛn mi ci di̱i̱t ci Kuoth ɛ la̱t. Ga̱a̱c kɛn kɛ jɛ. Ɣöö mi ci wä pɛn dutkɛ dee kulɛ ka̱m raar di. Ɛ jɛn cap in gɛy naath mi ce̱tkɛ ni ɣöö bi kulɛ loc ɛ la raan ɛ bɛ ben cɛ jɔɔc jiaak. Go̱o̱ri jɛ dee kɔn ɛ cop luaac kɛ jɛ lo̱ŋ kɔn ɛ in cak kɛn. Kui̱c mɔ Kuoth tëëk nhök ɣöö bi lukdɛ. Bɛ cop lɔny in diaal ɛ mɛn in cak ni kɛ tur piny ɣöö Kuoth tëëk cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ŋäcɛ jɛ ɣöö dee gua̱n jiäkni dee ni duer. But cɛ cak ala trɛɛdɛ kɛ duer. Cak a jɛ la wic wic cɛ duer. But cɛ ka̱m luaar, cɛ ka̱m luaar mekä. Luaar mekä nɛ mɔ cɛ ka̱m nɛy diaal in ca cak. Ɣöö mëë cɛ duer a puc kɛnɛ cu näk cɛ nyɔk a pɛl, cɛ nyɔk a pɛl gua̱a̱th kɛ ɣöö bi ɣɔw ni diaal in nɛn ɛmɛn kɔn. Ɛn tɛɛ canɛ mëë kɔn ŋa̱c ɛ gua̱n jiäkni, ɛ gua̱n jiäkni. Cɛ gua̱c kɛn Kuoth, Kuoth nhöökä. Kä Kuoth tëëk nhök lia̱a̱dɛ jɔɔc jiaak kui̱dan. Tɛmɛ canɛ rɔ woc ci kɔn wä kɔɔr Yecu Kritho wi̱i̱ jaak. Ci kɔn lukdan tɛɛ ci kɔn ŋok mi wä Yecu jɔɔc nhial. Ci kɔn bi te gɛr gɛr, tɛmɛ ci kɔn te gɛr gɛr, ci kɔn kui̱c ɛn thuɔ̱k, ci kɔn ŋa̱c ɛ wä Kuoth tëëk nhök mi thil pɛth. Kɛ ɣöö kɛn ɛ Lucifer kɛn ɛ näk kɛ pɛth. Ci kɔn ɛ dee ŋa̱c mi cɛ näk. Kä cäŋ ni mëë cɛ duer cɛ pɛl kɛn ɛ ma luk, kɛn lukdɛ kɛn ɛ ŋok mɛni mëë Yecu Kritho wi̱i̱ jaak ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn tɛɛ ci kɔn dee cop luaac. A jɛn luɔt kä mɛn päl Kuoth ɛn gua̱n jiäkni a cɛ näk kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ca kɔn ni wä thiec thiec rɛw den ɣöö ɛ luɔt in mi̱th kiɛ luɔ̱n tin kiɛn deri car tɔ kui̱ liɛth Yecu jɔɔc jiaak ëë. Dera kui̱ kä ɣöö bɛ ciaŋ Kuɔth nyuɔth kärɔa. Ɛ kui̱ kä ɣöö bɛ pek, ɛ pek ko̱kädan bɛ yuɔr piny kɛ kui̱ dui̱rä. Kä mi ɛ jɛn ɛn ko̱k ɛn ca yuɔr ɛŋa? Kiɛ ɛn ko̱k, ɛn ko̱k kiɛ pek ko̱kä ca yuɔr ŋa? Nyuak cärku kä ŋun luɔ̱ɔ̱ni tin wä kɛɛl kɛ min ca gɔ̱r kä Baibol. Ca nɛmɛ dɔ̱ŋ dee raan car kɛ gua̱a̱th mi bɛɛr kiɛ gua̱a̱th mi cɛk. Jiath Yecu Kritho nɔ nɛn kɔn duɔ̱n ti ŋuan nɛn kɔn kɛ thi̱n. Mi ci kɔn guic, guic kɔn ta̱a̱ Yecu Kritho li̱w kɛ jɛ. Dee kɔn luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ bi kɔn min ci Kuoth ɛ la̱t kɛ kui̱dan. Dee kɔn nɛn kä dee kɔn nhök Kuɔth in thil pek, dee kɔn nɛn kä dee kɔn juny ca juny ni gua̱n tɛɛr. Dee kɔn nɛn Yecu li̱wɛ la yuɔr ni pek kɔ kɛ liɛth ban piny. Cɛ rɔ thuk, cɛ rɔ kam ciaŋ cuŋni, cɛ rɔ kam luk Kuɔth, cɛ rɔ kam justice. Cɛ rɔ kam luk in thuɔk kɛ raan mi cɛ ca kɔn ca gɔr ɛ thun Kuɔth ti gɔw ɛ pek la dui̱rkɛ ɛ liaa. Kɛ mi ɛ Rom cop 3 verse 20 something ni tɔn. So duer ɛ ci kɔn ɛ la̱t min thuk kɛ kärɔa ɛ ɣöö dee a kɔn dhil nɛ. Ca ŋut Kuɔth ca dee gɛr. Ca ŋut Kuɔth ca kɛ gɛr. Kɛ ca ŋut Kuɔth bi gɛr bi dhil li̱w ni raan kɛ gua̱a̱th töl ŋut. Jɛn thop Yecu rɔɔdɛ kɛ jɛn. Jɔk jian mi guic kɔn bi kɔn jiäk dui̱rkɛ bi kɔn ŋa̱c ɣöö duer. Jiäk mɛn canɛ lat jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ naŋ a ti gat ɛ Kuoth. Rɛwdɛ bi kɔn nhök Kuɔth in thil pek. Kɔn nɛ ɣöö Kuoth nhɔk kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛ cɛ nhɔk i̱ dee kɔn riɛw. Ɛ thop ni rɔɔdɛ cɛ rɔ loc la raan kɛ bɛ li̱w bɛ kɔk lɛ luäŋ kɛ bɛ li̱w. Diɔ̱ɔ̱diɛn nɛn kɔn duer ɛn ji̱ gua̱n jiäkni jɛ lat ɛ wä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Gua̱n jiäkni tëëkɛ duer kä gua̱n tɛɛr Kuɔth kui̱. Tɔ̱tɔ̱ dee go̱r bä kɛ lat ɛ ciek inɔ kɛ go̱r jɛ bi kɔn wä nhiam kɛ banɛ tin ca thiec bi kɔn kɛ wä diɛny gua̱a̱th in lu rɔɔdɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn mi kɛn kɔn riet in cuali gɛm in di̱i̱t. Ɛŋu la lotdɛ? Ɛŋu la lot kɔn ɛmɔ kɛ jɛ? Wa di yi min guic. Lot in lot kɔn ɛŋu kɛ jɛ ɛn gɛm in di̱i̱t? Mi ji̱n gɛny yi kɛ kui̱ kɛ diaal. Dee kɔn naŋ kä gua̱a̱th mi bɛr dee kɔn lat. Gɛm ɛ gɛm ɛ mi̱th. Ya tha̱a̱ŋdɛ mi tɔt bɛ lat kɔn. Mi ca wä gɛm in di̱i̱t. Ɛ gɛm in di̱i̱t. Yɛn a kɔn a cɔl thok li̱th the great controversy. Mi ci kɔn a cɔl ɛ gɛm in di̱i̱t. Ɛ jɛn gɛm in te wi̱i̱ gɛm mi diaal. Ɛ gɛm in te kam jiääkä kɛn gɔɔy. Ɛ gɛm in te kam cieŋä cuŋni kɛn ciaŋ dui̱rkä. Ɛ gɛm in te kam liɛth kɛn tik. Ɛ gɛm ɛn te kam cääkɛ kɛn ram min te cak in ci dueer. Ɛ gɛm mi di̱i̱t kɛ ɣöö ɛ gɛm mi te kam nhökä kɛn lo̱k. Gɛm ɛmɔ tɛɛr jɛ kui̱ny da̱ŋ rɛw kärɔ, thilɛ kui̱ny in diɔ̱ɔ̱r ji̱n. Ɛ jɛn ɣöö bi ti kui̱ Kuɔth kiɛ bi ti kui̱ gua̱n jiäkni. Mëë cɛ rɔ tok nhial ci naan rɔ da̱a̱k ni kɛ rɛw. Ci nɛy ti nhɔk Kuoth cikɛ duɔth kui̱ Kuɔth, ci nɛy ti nhɔk gua̱n jiäkni cikɛ wä kui̱ gua̱n jiäkni. Mëë cɛ ben rɛy ɣɔaa kä universe kɛɛliw, ji̱kɛ rɔ̱diɛn bi nyɔk ɛ dɛɛk. Mɛni mëë bä rɛy ka kecdɛ. Ci naan rɔ bi nyɔk ɛ dɛɛkni. Kɛ ci gua̱n tɛɛr, raan jakä tɛth cɛ ɣɔam dui̱rkɛ. But kɛn Kuoth ɛ pal in kui̱c ɛmɔ. So kɛ ŋäc jɛ mɛt kɛ ni jɛ ŋuami. Kuoth cap rialikä ba kɛn kɛ jɛ. Gɛm mɔ jɔc rɛy tëk dan kɛɛliw kɛ dup diaal tëk kɔ. Jɔc kä tëk dan kɛɛliw. Gɛm mɔ ɛ jɛn gɛm in ci rik diaal in duel kɛ nööŋ cikɛ ben jɔc rɛy. Te juath thi̱n, te ko̱ri thi̱n. Te kɛn kɔn ni diaal in bɛ juac diaal in cu tëk dan ci duel kɛ nööŋ ɛ tekɛ rɛy gɛm. Thuɔ̱kdɛ ɛ jɛn thuɔ̱k kä ti diaal tɔ. Ko puɔ̱nydɛ ca pekdɛ bä ca thɛm kä ca ŋok. Ɛ Kuäär ni Yecu kɛ lia̱a̱dɛ jɔɔc diaal. Ɛn täämɛ nɛy diaal in ji̱ kui̱diɛn jek ala jɔk jiaath kä Calvary kɔr Yecu Kritho. Ɛ ko̱riɛn ɛ töl, ɛ töl. Ɛ jɔɔc ɛ cikɛ gua̱n jiäkni kɛn jɔɔc. Bi nɛy diaal ni ci ŋot guur kɛn gua̱n jiäkni, a dɔɔ guur kɛn ram mi a joc. Cieŋ lɛl bɛc bɛɛc lɛ ŋot tekɛ thi̱n, dɔɔ cikɛ thil luɔt, kɛ ci Kuäär Yecu cɛ wä ruɔ̱n nhial gɔ̱a̱r la bo̱th pal kɛ kui̱ nɛn diaal in ca kɛn. Thilɛ raan kɛn nɛy diaal in ca Yecu Kritho jek mi bi lɔcdɛ lɛ baar kɛ min tuɔɔk. Kɛ cieŋ lɛl gua̱n jiäkni ti bɛc bɛɛc lɛ nööŋ a lukdɛ. Cɛ rɔ kui̱r jɛn lat Yecu jɔɔc jiath cɛ rɔ ciec tuuk. Kä kɔn bä duɔ̱ɔ̱p ba kɛn kɔn bä ca rialikä cɛ thuɔ̱k. Dee kɔn gɛm in di̱i̱t ɛmɛ riet la kɔn a cɔl gɛm in di̱i̱t dee kɔn lat kɛ dup ti gööl ŋuan. Dee kɔn lat rɛy tɛkädan, dee kɔn lat rɛy ɣɔaa kɛɛliw, kä dee kɔn lat kɛ min ci tuɔɔk rɛy ciɛŋ yiëë kɛ kɛɛliw. Ɛ thuɔ̱k ɛ gɛm in di̱i̱t. Thilɛ kaamɔ, thilɛ ram mi te kaamɔ. Jɛn ɔ bi ti kui̱ Kuɔth kiɛ bi ti kui̱ gua̱n jiäkni. Go̱o̱rɛ ŋok cɛrɛ piny kä kɔn kuath ŋot kɔn wi̱i̱. Gua̱n tɛ̈r jɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Cɛrɛ i̱ ɣaar kɔn thi̱n ɛ kä wëë guut ni rɛ cɛrɛ kɔn. Wä ko̱r a tuɔɔp ni rɛ cɛrɛ da̱ŋ kɛ jɛn gua̱th ŋok kɔn car caran piny thi̱n gua̱th banɛ wä kui̱c ɛmɛ kiɛ banɛ wä kui̱c ɛmɛ. Ciec in guur ciec in bi guur kɛ jɛ kä cuk Baibol kɛ cuk Baibol ɔn in kiɛn. La thuɔ̱k kɛ kui̱ gɛm min di̱i̱t ɔ. Iyop ciök 1 bäth, Iyop ciök 1 kɛnɛ ciök 2. Lɛt kɛn kɔn mi ce̱tkɛ nɔmɔ ŋäc kɔn mëë yi tuɔɔk kɛ Iyop. Ɛ jɛn gɛm puɔ̱nydɛ. Kuoth cɛ wee ŋäc ja̱ŋdɛ ni Iyop. Cɛ jiök i̱ raan mi ŋɛ̈thä, ca jiök ŋɛ̈th ji̱ ba. I̱ ŋɛ̈th kɔ yɛ moc kuak ŋäc kɔn mi mi tuɔɔk i̱. Ɛpɛthɛth ciök 6 bäth mi gua̱a̱r rɛwdiɛn. A kɔn la duɔ̱ɔ̱r gua̱a̱mɛ. Mi lat kɛ kɔn ɣöö ni nɛ ciök 6 bäth in gua̱a̱r rɛwdiɛn. Jɛn ko̱r mɔ. Ɛ jɛn i̱ kɔn nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛn tɛɛr kɔn ko̱r, wat ko̱ran. Kɔn tɛɛr kɛ na. Nɛmɛ lɛn jɛ kɔn gɔaa ɣöö te gɛm mi di̱i̱t mi do̱n ti̱i̱th. Ɛn gɛm mi di̱i̱t mɔ do̱ ca lat kä Baibol kɛɛliw. Ɣöö ti̱i̱th ci in guudiɛn. Mi go̱o̱r ɣöö bi ruac kɛ kui̱ gɛm mi di̱i̱t do̱ bi ŋa̱c bi rɛy cuɔp luaac thi̱n bi dhil in kɛn cök ti ci den tɔ̱tɔ̱. Nɔŋ di Iyop di yɛ kuɛn, ci di Ɛpɛthɛth di yɛ kuɛn, kɛn cök diaal. Lɛr ɛ kɔn ŋɔaani ti ŋuan ɛmɛni jɔk jiath ŋɔaap kä Calvary, gua̱a̱th jɔk ŋɔaap kä Calvary gua̱a̱th li̱w Yecu Kritho. Mɛn dhiecdiɛn. Ca duɔl lar gua̱a̱th mɔ gua̱c liɛŋ ji̱ Adventist di kɛnɛ luäk tin kɔ̱kiɛn. Gua̱c kɛn di. Ɛŋu kä jɛn ruac kɛ kui̱ gɛm in di̱i̱t. Ɛn min lɛth ji̱ Adventist golä. Thiec mɔ jin thiec in dhiec di̱t ni ca thiec. Gɛm mɛ mɛ kɔn ruac kui̱dɛ mɛ rɛy Bible kɛ. Tëë gua̱th ci ŋi̱i̱cdan a ji̱ Adventist wä kɛɛl kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. A gua̱th min. Nɛy ti ŋuan kɛn cɛ ti mi la kɔn a liŋ. Lat kɛn in ɣöö duɔ̱ɔ̱p la gua̱a̱th in tuɔɔk giam rɔɔdɛ thi̱n. Tëë gua̱th ŋuan in ca wɛy thi̱n. Nikɛ tukdɛ kärɔ̱. Nikɛ tukdɛ kärɔɔdɛ. Tha̱a̱ŋ ŋuani la ka riɛt kɛ Kuoth, in ɣöö bɛl kɛ Kuoth kɛ jɛn kui̱ kä mɛn ci tuɔɔk. But dee ŋi̱i̱cä mɛn ci Bible ɛ nyuɔth kɔn. Nyuth jɛ kɔn ɣöö ca Kuoth ca dee bɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p. Kui̱ cakdɛ kɛ Lucifer. La jääk mi thil diw. Kä tha̱a̱ŋ gua̱n ti ŋuan, ni nɛy ti ŋuan ɛn ɣöö dɔ guic Kuoth, guic tha̱a̱ŋ nath ɛn ɣöö te Kuoth thil ni kɛ kui̱c. Ɣöö lɛ dee jɛ ŋäc ɛn ɣöö cak mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Jɛn Kuoth thiec ni kɔn kuk lan. Ba ruac Bible lɛ dee jɛ kɔn gɔaa ɣöö cä ŋäc Kuoth ɛ ɣöö bi nɔmɔ tuɔɔk kui̱ nhɔk dee mi di̱i̱t. Dɔ cɛ cak la mi tekɛ diw. Diw mɔ wëë tuɔɔk kä jɛ ram ɛn, kä ram ɛn ca cak ɛ jɛn kɛ cɛ moc kɛ mek ɛlɔ̱ŋ. Rɛwdɛ ni ɣöö kä ŋi̱i̱c ɛn lat Bible kɔn. Ciɛ gam tuɔmɛ kä pa̱ny nath. But kuɛn ni nyɛ ŋuan kɛn tha̱a̱ŋ nath ɛ ŋi̱eecɛ tha̱a̱ŋ ŋi̱eec ni ɛn ɣöö ɛ mi dee tɛr ce̱tkɛ ta̱a̱ in dɛɛk na rɔ̱diɛn kɛ jɛ. Ci tha̱a̱ŋ ci kɔn nɛn ni kɛ run mɔ tëë ci wä ɛn ɣöö ci tha̱a̱ŋ bööth ci rɔ̱diɛn moc kɛ la keri. Ci näk kɛn ɛ in kɔ̱kiɛn kɛ jɛ ɣöö nɛ mɛ i̱ ɛ ko̱r ji̱ Kuɔth kɛ jiääk. But thilɛ mi cɔal i̱ ko̱r ji̱ Kuɔth kɛ jiääk kä ŋi̱i̱c Bible kä min Puɔl moc kɛ dääk kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Ko̱r ji̱ Kuɔth kɛ jiääk jɛn ɛ lat kɛ Ɛpɛthɛth. Cio̱k 6:12 in ɣöö cikɛ pa̱ny nath nyieeny tɔ. Thilɛ nɛy ti banɛ ka̱p ko̱r kɛ jɛn kui̱ gɛm ɛn ɛmɛ. Ɣöö gɛm kam ji̱ Kuɔth i̱ kɛn nɛy ti la nɛy ci tha̱a̱ŋ. Ɛ ko̱r mi te kam yiëëni tin gɔw la yiëë cuŋni tin bä kä Kuoth kɛnɛ yiëë jiäkni tin ji̱ ka̱a̱k. Ɛn walɛ thilɛ ram mi dee kɔn nyuɔth ji̱n ni ji̱n gua̱n tɛɛra. Kɛ ɣöö kɛ kɔn nɛy ti ci lia̱a̱ Yecu Kritho nhɔk banɛ gɛɛm kɛ ɣöö ji̱n ku represent ni gua̱n jiäkni. Ciɛ den rɔ moc kɛ mɛc la̱t naath kɛ ɣöö dee naath gɛɛm kɛ naath tɛɛr naath kɛ thilɛ ram mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi gɛɛm kɔn. Thilɛ jɛ. Ɛn ni ram, ɛn ni Cɛytan in tɛɛr kɛ Kuoth kärɔa la gua̱n gɛɛm kɛ nɛɛni Kuoth. Kɛ kui̱c ɛmɔ rɛy ciɛŋädan in dee kɔn nɛmɛ ŋi̱eec kɛ jɛ kɛ ta̱a̱ lat kɔn gɛm kɛ jɛ kɛnɛ ta̱a̱ lat jɛ kɛ jɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Gua̱thni kɔ̱kiɛn lat jɛ la physical. But duŋ Bible kä min guic kɔn ɛ gua̱a̱mɛ ɛ spiritual. Ciɛ physical. Thilɛ ji̱ Kuɔth ti bi nyieny kɛnɛ gua̱n jiäkni kɛ atomic bomb ni kɛnɛ riɛc nhiali kɛ jɛtni kɛ ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ jɛ kiɛ yieth kɛn kɛ mun cɛ bi ben mi ce̱tkɛ nɔmɔ. But banɛ ko̱r mi dhil tɛɛr. Ɛ yiëëkä ci min di ruac Kuɔth nyuɔth kɔn. Ɛ gam yieen tin do̱r nhial kɛn tin te rɛy muɔth tin ca Kuoth. Ya cäŋ cän ti ŋuan bi lat kɛ kua̱t bo̱th ni kɔn kɛ bi kɔn wä wä nhiam kɛ dieny danɛ kɛn thiec ni ɛ tini. Ya go̱r bi kɛ bɛl kɛn thiec ni ɛ tini kɛn kɛ kɔn dieny kɛ ti ya lɛ kɛ kɛ ran. Mi cäŋ tiek kɛ thiec mi diw i̱ dɔ̱ŋ di thiec gua̱th mi bi nɛy ŋi̱i̱c ɛmɛ nyuak kɛ kɔn kɛɛl kɛ jɛ guäth tin kä video ni kɔn tin kɔŋ. Ya bia nhɔk bä bi mɛn ci thiec bi gɔ̱a̱r kä comment tin ca thop. Kiɛ kä kɔr min ci video lotdɔ ci guic dɔ̱ŋ dee luäk jiɛ wä nhiamɔ dɔ bi ŋuɔ̱t nyuak jɛ kɛ jɛn video in ca nyuak gua̱th diɛny ni mɛthin. Nɔŋ nɛ ɛlɔ̱ŋ bi kɔn dhil diɛny kɛɛl. Banɛ diɛnydan kɛ rɔ, banɛ diɛnydan kɛ ruac wä bi kɔn wä mi rɛp kɔn kɛ kuɛndan kɛ Bible kɛ dup ti go̱o̱r. Ɛn ɛmɛ jɛn kun ŋi̱i̱cdan rɛy juɔk kä mi nhiam. Go̱o̱rɛ jɛ bi rial kä bä kɛ bi juɔk kɛn bi ben kɔɔr. Dɔ bi jɛ lip kɛ Bible kɛɛl. Na liak tɛ Kuoth ɛ thaak ti kam kɔn. Ya go̱o̱rɛ jɛ bä cuɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱th mɔ. Amen, amen. A kuäär a bɛ liak canɛ pal mi cɛ kiɛk. La tɛth Kuoth Nhial kɛn piny kɛ kui̱ gɔɔydu kɛn. Ŋäcnɛ riɛt ti rial kɛ rɔ̱diɛn gua̱di̱n kɛ ji̱n a bo̱o̱th däthin. Thilɛ nɛy lɛp kiɛ car bi luɔ̱ŋ gua̱di̱n dee riɛt ku tin rial kɛ rɔ̱ gua̱di̱n luɔ̱ŋ kɛ riɛtni kiɛ dee kɛ liny. Bi ɣöö ŋäc ji̱n kärɔa luaŋ kɛ mɔ kɛ ji̱n. Rɛl gɔɔy rɔ kä riɛl ku rɛl gɔɔy diɛl. Bo̱th ni gua di̱n rɛy liŋ dak kɛnɛ dieny dak kɛ. Wä daw nhiam rɛy juɔk mɛ dɛw rɛy. Tin diaal bi tëë jɛ gua di̱n puɔth. Bi ŋuc cɛ luay kɛ cuɛ di cu kuäär. Amen. Amen. Cäŋ mi gɔaa bi kɔn lɛ jek kɛ lɛp cäŋ lɔŋ ɛ yɔ bi kuäär Kuoth ti kɛɛl kɛ yɛ bia tekɛ mal. Bye.